Seren fel, dwi'n gwneud sports and exercise science level 3 yn Coleg Llandrillo a dwi'n Llysgennad Actif a Cymraeg. Fel job fi fel Llysgennad, dwi'n hyrwyddo pwysigrwydd cadw hyn i trwy'r Cymraeg. So, fel Llysgennad, dwi wedi gwneud rhywbeth o digwyddiadau pre-engagements, rygbi fel coaching a ffrio. Seren wedi annog fi helpu efo'r period dignity wrth rhannu baciau rhwng coleg.